Betela hkungga hpung masha ni, Betela hkungga hpe gaw gap ai ten hta grai ba na sai. Grai shakut let gaw gap ai rai majaw, yawng ni grai kru ba na sai. Yawng ni ngwi pyaw simsa ai hte, chyeju hpring ai buga hpung ni tai wa u ga, ngu shawng shaman mayu ai gaw re. Rai jang, Betela ngu ai gaw, Hebru ga Be'el ngu ai kaw na pru sa wa ai re. Be'el a lachyum gaw, Karai Kasang a nta ngu ai re ai, sumsing a nta ngu ai lachyum re. Ndai Betela hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 28 kaw wa yu shaloi, Yaku gaw shamying ai lam re. Betela ngu ai kaw byin tai wa lu hkra, Karai Kasang hpa tsun da ta nga shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 28, kaji 35 wa hti yu shaloi, yu u, ngai nang hte rau rai nga nngai. Nang hkawm sa wa ai lam shagu de ngai hkan pau nga ai, hkan pau na ring ngai. Ndai mung de ngai nang hpe woi wa na de ai. Nang hte ngai shaka da ai ga n tup tup gaw, ngai nang hpe kau da na n rai, ngu nna Karai Kasang tsun ai shara hpe Yaku gaw Betela ngu shamying ai re. Karai Kasang a nta, Yehowa a nta, Betela ngu ai gaw Yehowa a nta, Karai Kasang a nta re. Rai jang gaw, dai ni anhte Betela hpung masha ni, nang ngai anhte yawng gaw Karai Kasang a nta masha ni ngu ai re. Dai majaw anhte gaw, Karai Kasang gaw anhte maga nga ai, ngu na myit na matu n re. Karai Kasang maga anhte nga ai re majaw, anhte gaw Karai Kasang a nta masha ni re. Dai ni Jinghpaw ni tsun ai, hka ndai nta ni grai hkrak ai, ndai nta na masha ni grai hkrak ai, ngu ai hte maren, anhte Betela hkungga hpung kaw na, tsawra hkungga hpung masha ni, Karai Kasang a nta kaw nga ai ni re. Karai Kasang a nta kaw nga ai ni gaw, shada da n su n nawn n re, ndai nta kaw na simsa ngwi lam shapraw na matu, ndai nta masha ni hkrum ai ni chyeju hpring na matu re. Ndai nta masha ni gaw, Galati laika daw ba 5 daw ji 22, 23 kaw tsun da hte maren, wenyi asi hte hpring tsup ai ni anhte re. Wenyi asi jahku si ai Betela hpung masha ni re. Dai majaw, lam shagu hta Karai Kasang nta kaw nga ai anhte gaw, ndai nta kaw na anhte nta masha ni hpe yu nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shawng hten tai sa wa ga, ngu na mi e, yawng hpe n-gun dat ting myit n-den shaja let, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawn lu ai ni tai wa u ga, ngu na mi e, n-gun jaw yu re. Yawng a ntsa Karai Kasang a simsa ngwi pyaw lu chyeju ni hpring tsup nga ma li ga law.